kuonetsetsa kuti zinthu zimene timatumizirana mauthenga pa wireless zikhala kuti zikuyenda mndondomeko yake. Bungwe limeneli lakhazikitsidwa mdziko muno makamaka ntchito yake ngati imene imagwira, ndipo kuchokera lero mpaka na lachitatu tikhala ndi ma programs osiyanasiyana kuno ku MBC amene akhala kukamba zambiri akuchita abungwe la MACRA. Wani nkhani ya kuti akuyendetsa bwanji nkhani ya kulumikizana wina ndi mnzake, komanso kuti akuteteza bwanji zinsinsi za wanthu zimene akukhoza kukhala nazo madera osiyanasiyana, makamaka kugwiritsa ntchito nkhani ya mafoni ka intaneti ndi zina zotero. Ndi tikhanawo ma series amenewa kuchoka mpaka na lero kufika lachitatu mdziko muno, pamene tikhale tikukupatsirani zosiyanasiyana nkhani ngati zimenezi. Tikulandiraniso ni kachiwiri kuno ku MBC tinali ndi mavuto wena nkhani ya magetsi ndi zina zotero. Tumati program yathu imene ya MACRA special kuchokera mpaka na lachitatu tizikhala tukamba nkhani zosiyanasiyana za bungwe la MACRA. Nkhani imene bungwe la MACRA linakhazikitsidwa mdziko muno cholinga chofuna kuonetsetsa kuti nkhani ya malankhulidwe, nkhani ya mawayilesi, komanso nkhani ya mauthenga osiyanasiyana iziyenda bwino mdziko muno. Bungwe imene anakhazikitsa ndi la boma, ndi bungwe la wanthu. Ndi kuchokera lero lolemba mpaka na lachitatu tikhale tukamba nkhani zosiyanasiyana zokhudza bungwe limeneli. Koma lero lolemba tifotikambe kwambiri nkhani imene ili mkamwa mdziko muno. Padali nthawi ina mwambi wakalekale umene amatiuza makolo, mbuto ya kalulu inakula ntadzaoneni. Chimene chidachitika china kuti panali mlenje wina amene adakapha kalulu, ndiye chifukwa china kuti sankamvetsa, adali wamarama m'mudzimo, adaona kuti anthu kuti adziwe kuti wapha kalulu siziyenda bwino, ndi amango auza anthu kuti adzaone mbuto ija. Kenaka idakula, anthu maganiza kuti wapha katundu weniweni isali nyama yaikulu konse. Ndi nkhani imene akhala ichitika mdziko muno ndi nkhani imene abungwe la MACRA akhala kufotokozera wanthu, nkhani ya integrated platform for analyzing misinformation and disinformation. Akuti abungwe la MACRA akugula mashini amenewo ntchito yake atifotokozera akuluakulu muno kuti njotani, komanso kuti pali zinthu zina zimene sizikumvetsetseka bwino pakati pa wanthu mdziko muno. Ndiye kuti athandizidwe kwa nkhani imeneyi muno mu studio ndili ndi akuluakulu awiri amene akuchokera ku bungwe la MACRA. Ndili ndi Mr. Stephen Perete, iwowa ndi mkulu kapena kuti head of IT ku bungwe la MACRA. Mr. Perete, ndakulandirani. Komanso ndili ndi Council Kelias Mlenga, iwowa ndi Deputy Director Legal nkhani ya zamalamulo ku MACRA. Nkhani mamanga iwowa makhudzana kwambiri ndi nkhani ya Consumer Affairs. Ndakulandaninso ni Council program ya talero yapadera ya MACRA special. Lero tifotikambe kwambiri nkhani imeneyi imene mwatulutsatu manong'onong'o mdziko muno, nkhani ya mashini. Kodi nchani? Ndiyambire ndi ku IT. Mr. Perete, tikamati integrated platform for analyzing misinformation and disinformation, nchani? Komanso ena akuti chifukwa chani kubwera lero tangokhala ndi miyezi 8 tikupita ku zisankho, sinkhani ya ndale iyi, koma poyamba nkachani kameneka? Nkhani yayikulu ndiyoti anthu amalemba nkhani zosiyanasiyana pa internet, pa masamba amchezo. Akamalemba nkhani zimenezi, nkhani zina zimabuka moto kwambiri ndi kutchuka. Kapena nkhani zija zimakhala kuti sizoona. Nkhani zija zimakhala kuti zapitidwa
mosasata zoona zake za nkhaniyo. Zika pa nkhani ya tsopano zoti sizikugwirizananso ndi nkhaniyo. Mwachitsanzo anthu atha kutenga zithunzi za cyclone Fred ndikuzika pano kuti uku kwa kokoloka madzi. Okay. Chimenecho si chilungamo. Right. Komano anthu atha kutekeseka nazo. Kuti kwambaso cyclone Fred kule. Anthu akutekeseka nazo chifukwa choti anthu atenga zithunzi kapena kanema wakale ndikuzamuyika pa nkhani yatsopano. Izi ndi zinthu zomwe ziyenera kuti bungwe la makra lichitepo kanthu. Koma bungwe la makra izi ndi za technology. Silingachitepo kanthu kuzera mu mphekesera. Liyeneranso nawo kukhala ndi makina oti aziona kuti kodi nkhani zikutchuka ndi ziti. Nkhani zimenezi ndizoona kapena sizoona. Mwachitsanzo mukapita pa masamba anchezolo pa intaneti pa BBC amathaso kuuzani kuti nkhani iyi ndiyo kayikisa. Kuli mukamati masamba anchezo matanthauza ndi chani? Mwachitsanzo zitu tungwa kamba masiku ano koma timangozolowera kuti timayankhula. Masamba anchezo pali masamba apa Facebook. Pomwe anthu amalemba nkhani zosiyanasiyana ndikumafalisaso nkhani mwina nkhani zina azimva aziona pa MBC azitenga akazigawa ku masamba anchezo. Nkhani zina azitenga ku masamba ena apa intaneti anthu ena ndikuzifotokozaso mwina kuziyikira ndemanga ndikumazigawa pamene pali. Komano nthawi zina zimapezeka kuti nkhanizo sakuzigawa mogwirizana ndi mmene nkhani yayambira. Monga mwanena chitsanzo cha mbuto yakalulu kukula ntazaonani. Munthu wapha kalulu koma poti ena angosatira angopitiriza kumangoyikulisa nkhani. Osadziwa kuti nyama yomwe tikuyitanidwako ndi kalulu. Lenje amene anavota kwambiri. Council Mlenga, nimafuna mulowererepo pa nkhani imeneyi akamba Mr. Steve Pelete nkhani ya kunena kuti masamba anchezo ndi amenewa. Munthu inuyo ngati kumalamulo munthu ali ndi ufulu okhala ndi masamba anchezo ake ndi ana malembapo nkhani zimene akuzidziwa. Bweranso mudzafuna kumuyikepo chikhomo. Zikukwambiri Manuel. Why? Choyamba munthu ali ndi ufulu opanga post zimene musanapitilize ndifuna ndilandire amene akutitsatira pa wireless ya Radio 1 amene atijoyina kumene kumbukirani mukutsatira programu kuno ku MBC
programu ineyi ndi yapadera imene tayikonza ife a MBC ndi anzathu amakra tifuna tiutcha kuti makra special imene tifuna tikambe nkhani ziwiri zitatu zokhudzana ndi zimene amakra akuchita koma kwa lero tikukhazika kwambiri nkhani imeneyi ya makina amene abungwe la makra tizimva kuti adagula kale kipasa anagule koma ali ndi chiganizo choti akhale nawo mdziko muno amene athandize kuti nkhani tikamba panozi zizikhala kuti zikufufusidwa bwino komanso kuti anthu ali ndi mauthenga kapena uthenga woyenera ndi na chinga pang'ono Mr. Council Mlenga pitirizani. Zonadi Emmanuel munthu mdziko muno ali ndi ufulu ofalitsa kugawana information imene angafunire komanso kuzipanga express imene angafunire malingana ndi malamulo a dziko lino amene pa Chingerezi timati constitution. Tikatenganso lamulo malamulo amodzi amene bungwe la makra limayendetsa la Electronic Transactions and Cyber Security Act likulimbikitsanso kuti munthu ali ndi ufulu kutumiza kuposta zinthu ma digital platform pa masamba amchezo a internet. Koma ufulu umenewu ngakhale ulipo ufulu umenewu uliso ni malire malingana ndi constitution yomweyo koma ifeyo system tikugulayi sikuti upatsa malire ufulu umenewu ngakhale uli ni malire sitikupatsa malire. Tikunena zifukwa chani? Yes. Palibe aliyense amene system iyi idamuletsa kuti musapange post zinthu izi musapange post zinthu. In fact apange post imene angathere. Chimene system izi panga ndi chakuti chinthu chimene chili chabodza chosinjirira chinthu chimenecho system imayipangira izipanga detect ndikuzika pamodzi zinthu zicha zoti zinayika pambalambanda right osati zoti zinali kuma inbox wa anthu osati za privacy ya anthu ngati mene anthu akunenera kunjako zoti munthu analemba ngati ine ndi page ya Facebook ngati ndalemba kuti Emmanuel Twala adwalika pano chithunzi cha undesha zimenezo ndi zabodza. Machine wadziwa bwanji zinthu za munthu wina za nkhani ina kuti izi zabodza? Machine ndi nkhani za technology za masiku ano kula china artificial intelligence chani azipanga search kuti information Atwala adwaliko Atwala kulibe Atwala aliko pano tukankhula pano aliko office kwawo ndikuberesana kuti munthu wina akangona so kuti Atwala atisiya ikana system will be able to detect kuti ichi ndi chabodza. Tupereke zitsanzo zina za live ngati pompano tinani matenda COVID anavuta mucha pano tuka nkhani zochuluka kwambiri anthu ena iyi COVID kubera ifumene chamatawa tawa amene iyi kuberesa zibambo akulephera kutere sizikutheka m'manyumbamo ena mbuyo mutenani nkhani zopopa magazi akabwera ma blood transfusion kubera pasukulu basi kumakhala kutawa ena kuvulala kukwera mipanda koma chifukwa choti panalibepo munthu amene angathe kunena kuti chinthu ndi chabodza tinakhulupirira kuti kangona amala blood transfusion akubwera ndikuti ndanthopopa magazi kunachuluka nkhani za blood suckers pakatipa ndiye kumachuluka nkhani zambirimbiri zoti anthu anamiza anthu koma anthu amangokhulupirira mwayo kachifukwa choti alibe chida chilichonse chimene angathe kutsimikizira kuti kodi chinthu ichi ndichoona kapena ndi chabodza. Now makra malingana ndi malamulo a dziko lino Communications Act ndi party 17 ndi 17 kuyambira section 151 wapita ndi udindo woteteza ufulu wa anthu ogwiritsa ntchito njira zamakono zofalitsira mauthenga users of ICT services. Zina mwa ufulu umene kuti ukwaniritsidwe malamulo omwewo anatipatsanso mphamvu yophunzitsa Malawi kuphunzitsa Malawi njira zabwino zimene angachite akakhala pa internet zimene angapewe akakhala pa internet kuti khalidwe limene mungapewe kuti musachite mwina milandu pa internet yotani khalidwe limene mungachite kuti ma good practices ma tips I mean for you to survive as you are navigating in the internet space zimene mungachite ndi zotani ndeti lamulo nalitchula lina lija la Electronic Transactions and Cyber Security Act ndime 97 ikunena kuti makra ndi udindo ophunzitsa Amalawi pa njira zimene angatsate ndicho lingacho akamagwiritsa ntchito internet ndicho lingacho akhale safe kuti tikadakhale safe ndichotani pa internet mafalitsa mauthenga tikamafalitsa mauthenga timapezeka kuti uthenga wina ndoona uthenga wina ndowabodza kwa mwina munthu akamva kuti kodi ichi ndachimva masuku ano kuti aliyesankha ngati journalist zasiyana ndi kale lija ma journalist machita kukhala kuti trend imeji upole
Ndi citizen journalist. uchango panopo aliyense akukanga ndi journalist ndi palibepo chinthu chimene chingatopanga ligire iwe safalitsa utenga iyo falitsa. So chimene makla ikuchita ndicho kuti system imene izitha ikaona kuti chalembedwa chinthu chabodza izunjike pamodzi ndinazipanga analyze kuti bodza limene likutchuka kwambiri ndili ndife kuphunzitsa Malawi potengera udindo umene tili nawo m'malamulo awiri ndatchulachi tizitha kupanga package information yathu based on pachoona chimene tachipeza mu system osati zongolota kapena zongoganizira kuti koma panopo I think chikunamizidwa kwambiri chimene chikusinjiridwa kwambiri ndi chakuti ifeyo tizikhala ndi umboni onena kuti system yathu ichi yapanga direct kuti Steve Beret akumakonda kulemba bodza lakuti koma sikuti Steve Beret nawo ntchito ife titenga bodza licha ndiwaphunzitsa Malawi kuti mukaona anthu akuna mizani kuti mawina mpikisano onse ya pieces musana wina munthu amene ndi chinyengo chifukwa choti system yathu yaonesa kuti anthu okuba akudzera mwina munjira izi. So that's where you have analyzing. Tikapanga analysis chete zipanga package kuti mabodza akuchuluka pa internet ndi awa iliso bodza linaso ndi ili iliso bodza linaso ndi ili ndipo udindo wathu ophunzitsa Malawi pa nkhani za technology uja tizituluka kuti Malawi mukamagwiritsa ntchito internet njoyani pa internet munganjoyere koma pewani izi chifukwa mutagwa mbuna mukapanga zinthu ngatezi information injabodza. Mr. Beret, inu ndinu munthu amene munapanga za IT komanso anthu amene anthu amene mmadziwa kwambiri munazama kwambiri mu nkhani ya za ICT ndi za IT izi. Ndimaganiza kuti anthu panopo bweza mumanyadira kuti nkhani ya technology mdziko muno ipita patsogolo. Ndimamva nthawi ina Mr. Daud Suleiman amanena kuti mdziko muno atamila amagwiritsa ntchito internet roughly chiwerengero chako chinayi chiwerengero chawo amati 600,000 ngati sindulakwitsa koma anachula figa inake yosamati njosakwanira kuti yafika pa 36% ya population. 36% kuchoka pa 18 imene inali kufika pa 36 ndiye pazaka ziwiri zapitazi. So ndiye mukuyikaso malamulo ngati amenewa sikusunyazo ndiye mukupangaso impede kapena kuti kuyikaso zitsa zikhomo kunkhani yoti internet using of internet mdziko muno ipite patsogolo inu anzathu IT amene makastada makawerenga nkhani za internet ndi zina zote. Pamenepo manamba omwe mwatchulawo kuti kuchoka zaka ziwiri kuchoka pa 18 kufika 36 ndi 100% growth. Kukula ndi 100% anthu ambiri ndikuti akuphunzira kumene. Right. Anthu ambiri akuphunzira kumene sakuziwa kusiyanisa kuti kodi zomwe ndikuona apazi ndizoona kapena zabodza. Nchifukwa chake bungwe la makra mpofunikira monga malamulo akunena kuti liteteze anthu mpofunikira kuti likhale ndi njira yomveka bwino yoti izitha kuona zomwe zikuyenda pa internet ya ku Malawi ndikuona kuti nkhani izi system ikapanga analyze ndikuona kuti nkhani izi ndizofunika kuti kulowererapo kuti tikamaphunzitsa anthu tiafotokozere kuti chithunzi chikutchuka cha ngozi ku Lilongwe ndi cha 2014 cha zaka za mbuyomo chithunzicho sichoona. Tikatero ndio tathandiza anthu ambiri kudziwa kuti chithunzi chija sichoona tikangosiya choncho chitha kukulisa mbuto yakalulu. So munena mabweza point yayikulu kwambiri Mr. Beret. So 18 to 36% ndi nambala yayikulu kwambiri in 2 years sibene kuti ikule choncho komano mmene momwe ndi muliso zambiri zipulikiti zimene zikuchitika mu 18% mu 100% imene. Yes. Nchifukwa chake tikufotokoza kuti kukulako ndi kukula kwambiri tu. 100% ndi kukula kuti nthawi zambiri mayembekeza kukula pang'ono koma ichichi ndi kukula kwambiri kuti anthu ambiri apita akugwiritsa ntchito internet. Tsopano ena ananena Council una kuti
simungayipange regulate social media because apapo mukuchita tsopano mwina kuyankhula komasuka bwino muchizungu chabwino ndi social media simungayipange regulate social media palibe dziko amati limene lidakwanitsa kupanga amapanga zimenezo ndi FBI security ma agencies osati bungwe limene likufunanso lilimbikitse nkhani ya internet ndi ICT usage mdziko muti bwanji pa nkhani imene choyamba ndinene kuti sikuti ife tikuletsa kuti munthu asapange posti you're regulating regulating ndi chani regulating ndi kuti kumpatsa munthu chilolezo kuti apange provide service komanso kumapanganso monitor service provision chakuti kuyenda bwanji akakhala kuti waphuluza ndi kumpatsa chilango choyenera that's regulation koma ino simunganene kuti mukafuna social media account mabwera kumakla kuzapempha chilolezo timakusiyani muli ndi ufulu wanu mutatsegula account yanu kama muchitsegula chili chigoba ife tilibe nazo ntchito koma muchigoba manu mucha mukalemba chinthu chimene chikufuna chipotoze anthu understanding ya zinthu information ife tingaitenga simwalemba mayika kali pa mbalambanda mayika pawo pano ngatili yabodza ife titigwisa ntchito information manager ndi ma information ena metapeza kwatengera limodzi kumaphunzitsa maya kuti achenjerani pali anthu akufalitsa izi ndi zabodza popanga chiganizo chanu musatengere bodza ili chilungamo chake chenicheni chankhani ndi olembayo palibepo china chiliyonse chinchitikira ayi pamene bwamene anthu akopa mutati longosolera bwino khanso wolemba ndakuti uyuyu wolemba nanga simuzingupanga deal ndizo uyuyu wolembayo ndoti ibana ntchito basi olembayo ngati choyambirira sikuti system tikagula ipanga ilenga milandu ya nyowani yayi bwerezaniso tikagula system sikuti kubadwa milandu ya nyowani yayi chimene chinali mulandu chilikali mulandu chimene chinali mulandu chikhalabe ndi status yoti si mulandu tikumvana ndiye system izingotenga zinthu zimene zili zabodza bodza si mulandu bodza si mulandu koma litha kumupangitsa munthu wina kuti apange chiganizo chake pomaona ngati chilungamo ndi ichi koma akusochera tikumvana inu ngati mwana makuti ndili kutcholo muli kumulanje palibe mulandu basi mulibepo mulandu palibe komano pali kunama kwina kumene timakuyika mulandu. Let's say you are lying under oath. That's why munthu mkoti muja umalumbira kayo sana yankhula. When you are lying under oath under certain circumstances umagwira mulandu. That's why manya kuti ulumbira ndicho lenga choti onetsetse kuti munthu akulumbira akuyankhula zimene akunena zofunika kuzikhulupirira. Ndi mutandilumikiziraso pato nkhani ya uyu amene wafotokoza nkhani yabodza. Wafotokoza nkhani yabodza. Ifeyo nkhani yabodza ija sikuti bodza lija likachuluka tizoona kuti nkhani mbuto yake kukula mwenye munanene na muti koma malinga ndikufunika kwa nkhani amala akuyenera andire chiphunzitso kuti anthu akamanena kuti tikuimbira kuno kandi ku call center ya Airtel using number yakuti zachuka kwambiri koma nzabodza anthu aphunzitsidwe kuti izizi sizo zikhulupirira mukenera kuchikhulupirira ndi chakuti kuti anthu samadziwa Mr. Bet anthu samadziwa kuti ili ni bodza ili isazikhulupirira izi zikhulupirira musayiwale kuti munthu aliyense atha kunamizidwa and chinthu chomwe anthu amanamiza anzawo amakonda kusakaniza zoona ndi zabodzazo amatenga nkhani yoona ndikuyipinda pang'ono kuti ikhale yabodza mwachitsanzo anthu omwe akuberedwa ndalama pa foni amalandira uthenga oneka ngati ndithu ukuchokera kumpamba kaya kuchokera ku Airtel Money koma amakhala kuti nambala yomwe ukuchokera uthengayo ndiyo lakwika koma anthu pena amatha kuona mwaphuma kungoona uthenga ndikupanga phuma ndikutumiza ndalama pozazindikira alakwisa anthu ena amatha kulandira uthenga kuti kuno ku skulu mwana wanu zamuonekera tumizani ndalama amalandira uthenga uja ndikupanga zinthu zolakwika anthu onse aja sikuti amakhala kuti sanamvepo kuti anthu ena amayimba koma
nkhani yomwe amabweresayo yeah imakhala yoti imakuthawisa kuganiza mwachindunji. Muchizungu amati you are overtaken by your emotions. right Munthu kungobwera ndi nkhani yoti kwapangika ngozi uku, yeah umaseka maso ofusa mafuso ambiri, oh yeah umayamba kukhulupirira. Pamene mashiniwa zimenezo alibe nazo kanthu, alibe nazo ntchito. They cannot easily be taken away with this emotion. As a result, they will always be able to analyze mwachindunji, kuiunikira nkhanichi moti mosagwedezeka, ndikuonesesa kuti izi ndi zabosa. tsono kuno Mwachisanzo yes ndipitirire yeah pilizani kuti nkhani ya kukokoloka madzi yeah ku Malawi kuno sikuti ndikoyamba. Kunali Napolo kumbuyo kuti timamva za Napolo. Munthu atha kutenga chithunzi cha Napolo ndikuchibweresa pano lero, anthu ndikukhulupirira. Ndizotheka. Ntchito ya mashiniwo ndikuonesesa kuonesesa kuti zithunzi izi ndi zakale, nchifukwa chake palinso artificial intelligence ndikuthandizira kuonesesa kuti nkhani iyi ikukhota apa, chifukwa anthu akamakhotesa nkhani pena amasintha mutu wa nkhani, pena amasintha tinganene kuti mneni wa nkhani. yes yes amangomusintha pang'ono olo kumusintha mmene wakhalira. Yeah. Muchizungu wati kumuyika tensi yake kungoyisintha, yeah nkhani ija imasintha kwambiri. yeah zona Andikamapita uko ena amazaonjezera nkhani ija imakhala ikupita basi, ikutenga miyendo yake, ikufalisika kwambiri. Komano mashini wamatha kuona kuti nkhani yayambira apa. Pena itakhala nkhani yoti ndiona, komano komwe kupitako itakhala kuti yambano kukhota. yeah Izi ndizothandizira mwachisanzo pokonza nkhani, mutha kuwaunikira anthu kuti nkhani yayambira apa, mutu wake ndu nkhani yeniyeni anayika pa intaneti nda MBC, ndipo nkhani inali yotere yakusochi osati yakuphalombe. anakamba Reserve Bank Governor nthawi ina timacheza nawo program zathu zina sabata yatha yomweyi, anakutchulapo nkhani ya devaluation. Ananena kuti mdziko muno ma devaluation amachitika, koma iwo ananena kuti pali zinthu zingapo zimachitika. Wani anafoza za economies, koma ina ananena kuti ina nkhani ndiye ya social media, kuti munthu akutenga page imene inatuluka mu 2020 kunena kuti kwacha yapanga devalue chonchi, wina wakuchitipa akangoona zimenezo amba kali kukweza kale katundu wake ku nyumba kwake ku shop kwake. Koma mwina munthu ndimafuna ndabweza nkhani imene daladala kwa ino council, chifukwa ndimafuna kuti mundithandize pa nkhani ya language. Makina ino yomwe mkati mwawerenga zimene makina adzachita, komanso kuti adzamva chiyankhulo chanji ya kuno kuli zilankhulo kholepete. Kulapita kuchitipako kuli 24 languages zimene amayankhula muchitipa mokha, mukapita kumweraku zilipo zambirimbiri, chichewa chokha ndi chimodzi mwa zilankhulo zambiri. Dzina lina la Chizungu oneka ngati kutenda kuti adzimva Chizungu chokha adzimva iwo wachilambia awa makina. According to my specs amene bunge la makla linatulutsa, linanena kuti system uyo aipange set up in such a way kuti izitha kupanga capture ziyankhulo za ku Malawi. So ndine chikhulupiriro kuti ziyankhulo zimenezo they'll be able to be translated accordingly and the system will be able to detect. Ndithu. So that's according to my specs amene tinatulutsa mu bid documents athu. Kuli nkhani ya bid document ndimene inakhala ngati soti inakambidwa kwambiri.
salapita amene ndifuna ndipite kai ku break tikabwera ndifuna mutifotokozere nkhani ya bidding kuti inu muchitiranji lero kuli mdziko muno muli kuoneka ngati kuti njala ikuvuta madera wena koma inu kupitirabe kukagula makina amabiliyoni ngati amenewo muti muwaganizira Malawi ndiye tifatika nkhani imeneyo tikabwera ku break. Kumbukirani mukumvetsera programu yapadera ya Macra Special kuno ku MBC, ndipo lero ndili ndi achakulungu amenewa, ndili ndi Counsel Kerias Mlenga amene ndi Deputy Director Legal nkhani ya Consumer Affairs, chifukwa chake akukamba kwambiri nkhani ya amene timagwiritsa ntchito internet. Komanso ndili ndi Mr. Steve Pelete, yowa ndi mkulu wa za IT ku bungwe la Macra, amene akutikambira zambiri za makina metu kwamba lero kwamba kwambiri nkhani ya integrated platform for analyzing misinformation and disinformation. Ndio tifunaso atifotokozere kuti kusiyana kwa misinformation ndi disinformation nkorani, ndipo makina amene adzatha kulumikiza bwanji kutanthauzira zinthu ziwiri ngati zimenezi. Musatisiye kwakuno ku MBC mwamuno program yapadera ya Macra Special. Every time you go online, you leave a digital footprint. Your data is valuable, and it's important to know how it's used. Companies collect data about your browsing, location, and even your interests. This data can be used for targeted ads, but also for things you might not expect. Protect yourself. Use strong passwords. Be mindful of what you share online. Review your privacy settings. Learn more about data privacy and take control of your information. Visit www.dpa.mw or call 261. Toll free. Your data, your power. Brought to you by the Malawi Communications Regulatory Authority, Macra. Ndimeneyi programu ya Macra Special kuno ku MBC, tikhale tikuchita zimenezi kuchokera 6:10 madzulo mpaka na 7:10 madzulo nali wonse. Lero pana lachitatu tifuna tikambe kwambiri nkhani ya Macra Special. Ali zochitika zambiri akuluakulu amene wabungwe limeneli limene limagwiritsidwa ntchito, limagwiritsa ntchito ndalama zathu za ife, misonkho yathu. Tikapate dula msonkho, malipiro athu, ina mukagula sugar, mukagula sopo, amatenga khobidi umene kuja nkuwapatsa akuluakulu amenewa. Ina mukagwiritsa ntchito yatero kumene ma units kumapita makhobidi umene ku. Ndi iwowa ndi bungwe lathu la ife Malawi, zimene azichita iwowa tine tizidziwa. Komanso ngati ndi mafunso na afunsa atifotokozere, tisawope. Kuno ku MBC taipanga bungwe mwadaladala ndazathu a Macra kuti tifotokoze nkhani ngati zimenezi, zimene zakhala zikumveka madera osiyanasiyana. Nkhani imene nafunsa akuluakulu amene inali nkhani ya bidding. Sapita kwa Mr. Pelete, ndifuna ndipite kwa inu Counsel. Nkhani ya bidding namva kuti kulima kwa bidi nkhani amene makina amene akugula. Komanso inu mudandithandiza nkhani ya spy, amati kati spy machine. Koma dzina amene amadana kwambiri anthu a IT, chifukwa kuti si imene lina ndi nkhani ya misinformation yakhoyokhayi ndiyesa. Koma mwina imeneyo munditi ulongosodabe bwino kuti akusiyana bwanji ndi awa. Ndiyambe ndinu Counsel. Yes. Makubidira ngati ayizi komanso munovomereza bwanji mukagula kuti makina. Panopo monga mukudziwa Macra being bungwe la boma likamagula zinthu, katundu kapena ma services kapena ma works limene alitsatire malamulo a dziko lino a procurement ogula katundu, a General Public Procurement and Disposal of Public Assets Act. Ndiye poti tikuyenera kutero tinatsatira njira choyamba tinapanga advertise chaka chatha pa 13 September chaka chatha. Kuli didi namba chaka chatha? Namba chaka chatha 13 September pamene napanga advertise kuti anthu amene tikufuna Macra ifuna igule machine otere amene angathe kuti panga supply mdziko muno and beyond alipenge no participate. Nde amene anali ndikuthekera anapanga participate. Atapanga participate choncho pali anthu ma specialist zinthu zaiti anapanga evaluate zinthuzi ndikuona kuti amene akupanga meet ma specs athu ndi awa. Atapanga choncho malinga ndi malamulo amene amadana tikutsatira Public Procurement and Disposal of Public Assets Act, tisana pereke contract
kwa munthu amene ali successful bidder timayenera tipange publish mu newspaper kuti anthu amene munapanga participate ku bid iyi tamaliza ndiye tamaliza koma tisanapanga award timafuna okay ndi intention yopanga award munthu wakuti amene anapanga participate koma tisanatero ngati muli ndi zodandaula bweretsani ku bungwe lino la MACRA ndiye tili pa stage imeneyo nkuona munaona kuti ndapanga publish ku public through newspaper koma timayenera tipange publish kuti munthu amene atawine ichichi zikakhala zonse zayenda bwino munthu amene achiwina pa mtengo wakuti akhala kuti akutigulisa service ija pa mtengo wakuti akhala kutigulisa system pa mtengo wakuti ndiye tinaika so chimavuta nchani inu poyamba mwalengeza simadzire mayenda bwanji mwalengeza kuti tifuna atipangire zakuti kenaka muli kuchipinda kuchipinda kwake kuna kuti tsopano mukupanga analyzing ndi zina zotero nkubweranso nkudzana kuti tapeza munthu uja nduyu point iyi yapa secret iyi yapa pakati ya kuchipinda bwanji simmaika pa public kuti pa ndera kuti anthu adziwe chifukwa kuti uku munalengeza kuti mukuyamba nkhani apa nkhani ija yatha sikudziwika tapita kuti kena kuza kuti conclusion yake ndi okay akakhala kuti munthu amene wakhudzidwa malimba funso langalo ndamva kuti chifukwa chani konse kuti makhala tikunena koma by evaluation timapanga ngati zakuchipinda kena kunkhudzangulula sokomaliza mfundo yanga imene mafuna ndinene ndiyakuti process iliyonse imene itachitika imakhala ma minutes ndi ma reports ma minutes amene acha amapita ku public procurement and disposal of public assets authority kuti panachitika tinapanga ad hoc committee inapanga evaluate ad hoc committee inapanga recommendation ku internal procurement and disposal committee internal procurement itakumana inagwirizana kapena inatsutsa kapena inagwirizana nazo with the following conditions tikadusa process amene depending ndi threshold ya chinthu chimene tikugula timapanga proceed ku PPDA kapena ayi so according to threshold ya ichi sichopita ku PPDA tikuyenera kungopanga publish notice of intention to award and tinapatsa 14 days I think 14 days ikutha khangati lero pa 27 ndiye kuti tipitaso ku email tinapereka ija kwasuzumira kuchipindano kuti amene wabwera tidandaulo pa nkhani ya kugula katundu uku amene tifuna tigule ndi ndani patu sindapanga award amabwera adi anthu kumaza amabwera tima debriefing pa Chingereza malamulo a dziko linakulola zimene zonso Public Procurement and Disposal of Public Assets Act ikulola ine ndakhala ndikupanga attend ma debriefing meeting umamulongosolera munthu uja kuti inu munakhonza chonchi munatere mwalepherera pati mwalepherera chifukwa munthu umakhala kudzithemba kuti ine ndimene nakungira bid yanga proposal yanga ndimene nditenge chinthu so panopo amene watenga nguti sindinapatse anthu nkhani ili kumveka njoti machine wapita akupita ku mapangithekesera kuti kagana kandi kuda kotero sindinapanga award tikamaliza process iyi ndinangaiza gana zikuchokera pati chifukwa kampani imene kutsogolera ndiye kuganako ndiye mwapereka kale yetu sinapereke chifukwa tikachoka panopo next thing pamakhala no what we call offer tumpanga offer munthu uja after the offer pamakhala contract negotiation after contract negotiation depending nimene process yayendera timapanga what we call due diligence umapita kunyamuka kuti ife tindichikayiko pakati pakuti mwina awatakwa kuti proposal yawo ijailemba bwino kwambiri koma kuti zochitika background mwina sipali bwino nditi pite tikasuzumire kuti background ipo pali bwanji tatiuzeni mwina kumene munapanga implement chinthuchi before ndi atiuze ife timapita muno kafusafusa makampani amene achi tima amadziwa soya kuti ukafusa kampani yakuti ukafusa kampani yakuti depending ni mmene taunguzira kumene kuja kumalingana mmene tabwerera timathaula kusintha maganizo kuti uku inde proposal ali yabwino koma titapita background titaona kuti manja ano saluso limene munalemba mpepala lalecha ndi timatha kusintha maganizo sicho just takati kusintha maganizo mbuyo koma tikakhutitsidwa kuti zimene zalembedwa proposal zija ndi zimene zili background ndizofanana malingana ndi kagwiridwe ntchito komanso ngakhale sikungofanana kokha yayi komanso zikukwaniritsa chifuniro chathu ife ngati bungwe kuti
tithane ndi vice yakuti ndiye kuti basi timapatsano timasaina no contract ndi tisanatero timaitenga no contract ija ndikuyipitisa ku government contract unit bungwe saboma sonina kuti ikaonekenso kuti kodi apa ndondomeko yonse yatsatidwa ngati yatsatidwa mndobwino basi katero basi nde kaitwa pangano audit tikakhala dusa konseko GCU tikakhala kuti IPDC yagwirizana nazo koma maminutes amene azinthu mene zinaendera amapita PPDA ndi PPDA is a public entity nkhani ya procedure ndimene mwafotokoza bwinobwino ndithu isi nkhani imene ikudandaulitsa kwa nkhani kudandaulitsa mbiri ndimene yaona kuti tsopano information ya munthu ali ndi ufulu wa privacy mati privacy yes according to section 21 ya constitution ngodi iso section yake so ilipo section 21 nimachita kunena zinthu za privacy za telecommunication makalata ako mautenga ako zimenezo zitetezedwe privacy and sabata tikulowaso mu sabata imene tikucha kuti data privacy ndi mukubwesa ndi machine so amene mwatsimikiza pano kuti sikuti nda privacy okay ndinene kuti privacy ife timalemekeza ngati lawyer komanso ngati regulator munthu ndikugira ku company regulator because that's why maona kuti munthu akafuna even call ya munthu timachita neno pakhale court warrant munthu songe kumimbira nzako kuti asita cheka kuti amuna anga wangu anendana cheka kuti this is already was better ni mulandu munthu amene akupasa information nja wapalamulaso mulandu ndeti za mugwira ife amaka okay chifukwa ophwanya privacy yanu so ife privacy timalemekeza kwambiri ngati makla timene privacy yanu timene kungova kuti munthu apereka subscriber information company imene tithana nayo ndiye ichi chimashini chikukambidwachi sikuti chidzilowa kumalo kumene munthu wake sumafuna kuti kuonekere iniyo ngati mukankhula ndi akazanu pa WhatsApp mukugawana nkhani ife sizikutikhuza ndiza private ndiza kuchipinda kwanu zimene yes koma chikachoka kama ku messenger koma ndi chinthu chimene wachika poyera choti anthu awerenga the public has read wachika weka poyera it's no longer private it means it's public so mwina adziti right to public no not privacy public information because now you have already put the information in public arena now if you have already put the information in public arena where is the issue of breach of right to privacy coming in I would like to understand simuli mukhote muno pawiresi bambo mukanga kuti mwalo waso mukhote mafuna kuti amalawi mwina aziyankhe fuso sometimes it's good kumusiya munthu apange ka deductive reasoning kuti anzota kuti kani since zinthu mmene zikufalitsidwa pali issue ya freedom of expression ndi ufulu wa munthu kudzipanga express binangatero kufalitsa mauthenga ga information ufulu umene uchoyamba si ufulu ogawa information yabodza ndi ufulu ogawa information okay ndiye ngati uli ufulu ogawa information and akugawa information what we are doing is just to clarify information uli wagawa kale kunena kuti imene ili yabodza ipite uku ya right isiyena malawi ikhulupirire koma imene ili yabodza koma itakuthandiza amalawi popanga ma decision ena ndi ena let that information be classified so the people should be warned in advance kuti information iyi tichenjere nayo ndikuikhulupirira at my own peril at my own risk suri mabwera ndi nsulizo pa nkhani imeneyi kuti mudzasokoneza za anthu ndiye ndimafuna mutandiuza nkhani iji ndakufunsani Mr. Perete nkhani ya kudalivekaso nkhani ya machine awa ndi spy machine ndi awawa akusiyana bwanji zinalipepani for lack of better word ndimadziwa choncho kuti si spy machine koma ndi awawa akulumikizana bwanji vuto lalikulu ndi kusamvesesa koma kunalipo kumbuyoko machine a sims omwe kumbuyoko mukunena zoona kuti anatchuka kuti spy machine sanali spy machine anali machine othandiza bungwe kuti lizitha kuwunikira bwino pa zomwe anthu omwe apasidwa chilolezo ndi makla monga
maoperators akupereka malipoti olondola pa ndalama zomwe apanga. Nkhani yayikulu inali pamene. Number 1 akupereka malipoti olondola ndipo akupereka ndalama zoyenerera zomwe zakhazikisidwa kuti azipereka pa msonkho. Chifukwa choti msonkho umaperekedwa mmene ndi malipoti ochokera kwa amene mukumuli operator yo. Okay. Ndiye kuti regulator alibe mphamvu zoona mwapayekha mofufuza mwapayekha. Mashiniwo ntchito yake inali imeneyo. Simu ndi tonthozo kuti Come on. Sims ndi Sims. Sims chifukwa choti ina legal document, ina legal agreement. It's a consolidated ICT regulatory management system. So CIRMS. Okay. Consolidated ICT regulatory management system. Si makuzana ndi mafoni athuwa ya. Imene makuzana sifa Steve akamba component imodzi ya revenue assurance. Revenue assurance is kutsikimiza independently kuti ma income imene ma company ama phone internet ndi zina zotera akupanga. Akumapanga declare kumakla as audited reports are indeed reflecting what is happening on the ground. Koda mano twala memembira phone inadukira panjira ichi. Acha chateni kwa jase kapena acha cha 90 kwacha. Drop calls. Dropped calls. Ngapita ku operator na kuti atwala anamaliza. Inu mkuti ine sinamaliza. Chimeje chimatha kuthandiza sokuti kuti akunena chona ndani. Okay. Ndiye akamaza bwera ndi accounts yawo acha ama karadi kuti akuimira ndi pachione. So that's revenue assurance. Ndiye panaliso quality of service. Quality of service tukamba za kuti ku service imene munthu analonjeza kuti apereka. Matelecom company analonjeza kuti apereka kwa consumers. Ikupangidwa di meet ma standards imene timafonera for makhala parameters osiyana-siyana. Ma code drop mukanena acha ko set up kuti mukayimba phone icha. Ikutenga nthawi yatali bwanji kuti uja mumimba kangati phone icha isana kupatsireni kuti muyankhuleni munthu uja. Zimene just mayika timakhana parameters zake. Timakhana parameters zake. Ndi zinthu zimene zicha mukuzidandaula panopozi. Ma quality of service issues. Mukudandaula kuti network yakwachana. Tilibe chinthu cha independently chopangira independent verify timangodalira ndero ma complaints ano. Chifukwa chimeje tinachedwa kuchipanga implement tinachamba 2010 kuti simunayamba pepa kana pa chifukwa cha nkhondo za ku court sinapezeka kuti mena mazachipanga kile 2018 contract so ikupita kukuti anapanga renew for 3 years inatha 2021 kuma anachinatha chinthu chicha tisinapanga implement ma component onse fapa neso component ina ya fraud management imene magamba za sim boxing ndiye kuti munthu akuimba phone kuchokera dziko lina kumene akaimba direct kupita ku dziko lina ikhala yodula koma kuona kuti use Malawi ngati international gateway. For Malawi maretsa yake ndo cheap. Ndiye muzijazuma biziko kulandira phone yochokera Bangladesh. Kumekupita ku Ethiopia kudzera pa iwe amakhala kuyuza nthawi amakhala kupanga fraud ndiye kuti akhala kuti revenue imene ikanapanga realize Airtel kapena dinemo sioneka chifukwa choti munthu angukudutsitsani ngati international gateway. So panaliso element imene yomaliza inali ya spectrum management. Spectrum ndi ma frequencies. Zinthu zimene zimathandiza kuti ngati mphepo kuti utenga uchoke apa ufike apa. Dziko muno tikamamvera radio kuti igwire imagwira pa FM chakuti FM chakuti imagine by spectrum. Kuti ayipange manage unabwino pasakhale congestion, pasakhale anthu ena angogwiritsa ntchito, angoyisunga usagwiritsa ntchito. System imene imene asiziunika zimeneza. Koma sina kwanditse kutero chifukwa cha mapokoso misinformation amene anachirika amene anakathera mpaka ku court mpaka uzapezeka kuti mene chimazapanga chimene wapangidwa implement ku contract kutani ikuta ndipo pano chimene makla yachita yangochotsapo component imodzi ya revenue assurance kuti revenue assurance at least tizikhala tukudziwa kuti sikukusitsidwa ndi operators. No, ndakuyamikani kwambiri chifukwa cha nthawi. Ndimafuna mundilumikizira akamba council kuti disinformation ndi misinformation. Nakuponyera funso imenelo kuti ku IT kumayimvetsa bwanji kusiyana kwake. Ayambe kamena council. Yes. Ine ndamene no aphunzitsa public. Yes. Disinformation. I'm the one who
implement my public education Right. ICT usage. chifukwa ichi Let me chikupanga analyzing disinformation take, misinformation ndi disinformation zonse ndi zabodza. okay Zonse zikufalitsa uthenga wabodza. Koma misinformation palika innocence kenakake. Inu mwina awakuuzani kuti dzina lawo nda John Mulenga. Inu bokanena pa TV pachi mwina kuti lero nenda John Mulenga. Koma chimwe nenda Steve Belete. You have innocently misinformed the public. osati ine ndinkafuna Ayi. manguti andiuze John Mulenga Inadvertently inform the public. Disinformation is deliberate manipulation ya fact. Ndicho linga chokuti umpange manipulate, umpange abuse munthu wina amene akumva kucha. So disinformation indika mtima kadaladala chonchi kantima ka upandu because nthawi zambiri ukamanama umakhala ndi cholinga choyipa. Palibe amene amanama ndi cholinga chibwino. Antambiri akamanama amakhala kuti afuna zimbaitse china chake wani kuti akhulupirire deception. Okay, disinformation mu element ya deception. Ndi zinthu zizi tikuzisiyanitsa. Ena amabweretsa ku element ya information kuti mukupanga dala. Sometimes you can manipulate content ya bwino kuipanga manipulate mujamanene ya Steve. Or sometimes heading kwamba zina content yukamba zina. tsono kuchisankho tikupitako ikhala patipati nkhani ya misinformation disinformation pabe paina pakuvuta tu anthu akufunsa kuti amene amafuna atikhaulitsa atipezelere pa nkhani imene. In fact ine ndikanakhala kuti ndikutenga nawo mbali kuchisankho ndikanakhala munthu osangalala kuti system imene ikubwera unless ndili munthu amene ndimakonda kufalitsa mabodza. Koma ngati kampeni munthu ufuna uyendetse munthu pachilungamo ukhale usangalala ndi system imene chifukwa akakunamizira ninu ngati candidate kuti atwala kuti musamango aona chaka cha 2020 anasokoneza ndalama kumala broadcasting corporation anapanga declare bankrupt ndipo kufalitsa uthenga ngopita pa constituency WhatsApp group paja anthu 20 or anthu 100 alise kufalitsa ndana rakhulupirire kuti inu simunapangidwa declare bankrupt mukwanitsa kupita konse ukatsutsa chifukwa nkhani za pa internet zimafalikira mwansanga kusiyana ndi zimene zili offline. So as my politicians, what I would urge them is to think, put themselves into the shoes. Kuti kodi inenda na miziridwa chintu ningatani kuti ndizipange clear. Okay, so system hii izitakathandiza kuti let's say munthu ana mizira zake pa campaign kuti uyu anapanga chakuti musaone awanakukirira mwana awazinakhala makuti awazinatele chaka chakuti system which will be able to detect this is misinformation. Awanana mizidwa kunkhani yakuti ola inathera makuti ine chinayambitsa ndi chakuti izi zinaweza chani izi zinaweza bodza ola anaba pakuti awanaba kulandira mapakuti zonsezo system will be able to detect. Koma will be able to detect chifukwa zinali kale in the public arena. In the public arena. Ngati mapangirira ino Google panopo kuti Kerias Mulenga mundipeza zonse zimene ndinachita. Komano ikuzani kuti awanda director kumakla ikuzani kuti Mulenga naye bazingwangwa secondary school ikuzani kuti anali kuchanko ikuonesa ndiso pina zithunzi zananga ndi banja langa chifukwa nazika kale kuti public koma sikatha kugwira zinthu zimene zili ku inbox kwanga. So system iso chimodzimodzi sizigwisa ntchito artificial intelligence koma pa zinthu zoti zili kale kuchani ku public. So kona ndikuti issue ya privacy palibe komanso sikuletsa munthu kupanga post anthu ali ufulu kupanga post imene angathere koma tikunena kuti anthu akapanga consume information ikale information yoona. no ndakuyamika ndi kupanga so grade mulandu wa nyoni for machine sapanga grade milandu imapanga ndi parliament. So chimene wachichitacho ngati chili mulandu zimenezo ndi za anthu opanga law enforcement ife si a police. Ngati chili mulandu zizikakhala kongo koma ifeyo sikuti tikupanga grade mulandu wa nyoni ngati chilisali mulandu sikhala mulanduso sikuteteza munthu milandu kapita sikupaka munthu milandu komanso mafuna ndingopanga adi kuti izi monitoring maglas si dera yokhala imene upanga monitor as we are speaking magla yapanga monitor broadcaster tindiji machine chimene zonse zimene tikuyankhula even pano ikupanga record imapanga record ndicho linga chokuti pakakhala mwina madandaulo kuti awasana yankhule bwino tizakaso ndombo ndisadalire kuwangotenga kuja magla imapanga so monitor even my issues is a mobile money fraud tindi system central equipment identity register mafoni yawo yakauri yapangidwa involved in fraud system je imapanga monitor kuti detect the handset ya fraud yakapanga
tizitha kuipanga blacklist kuti isapitirize kubera Malawi. Sure. No, ndathokoza kwambiri. Mlimalize ndinu Mr. Perete ndisanapite kwa council. Mungaitseke bwanji nkhani yathu ya lero. Nkhani inja itali kuti mnatifuna 2 hours zina muno kwa lero mungaitseke bwanji Mr. Perete. Kwa lero tiseke poti system imeneyi ndiyofunikira kuthandiza kuti anthu akamaona nkhani azidziwa kuti nkhani nzoona kapena zaboza, and kuti munthu tiziwe kuti nkhani zoona nzaboza sitingathe kupanga ndi anthu, sitingathe kupanga pamanja. Monga munanena muja sitingakapite pa Google nkhani iliyonse tizifufuza ni manja, sitingathe. Nzofunika zapa internet mashine ena apiteso akayang'ane. Nchifukwa chake tikufuna kuti zizifufuzidwa, zizionedwa ndi mashine ena kuti nkhani zoona zizisatidwa, zoona zaboza zizisatidwaso, andi awa azitha kuwalongosolera Malawi chilungamo chake cha nkhani. Ndathokoza kwambiri. Mwitsaka bwanji Council Mlenga nkhani yathu ya lero. Ndikutsekera wanga nkukuti mashina kubera akuyesesa kuteteza ufulu wanthu ogwiritsa ntchito pa internet alibe zolinga zoyipa, komanso sakufanya ufulu wa privacy ngati umene anthu oganizira, komanso freedom of expression anthu oganizira. Chifukwa choti information izikhala ili kale pa mpalambanda, ife tingopanga analyze trend kuti tikwaniritse tikhale ndi valid basis for educating Malawians on issues that are trending as fake news. Thank you. Ndathokoza kwambiri. Amenewo ndi Council Kelias Mlenga, Deputy Director Legal ku bungwe la MACRA, kuma oyang'ana kwambiri nkhani ya Consumer Affairs. Komanso nali ndi Mr. Steve Pelete, iwowa ndi mkulu wa nkhani za IT, Head of IT ku bungwe limene la Malawi Communications Regulatory Authority MACRA, limene ndi bungwe limene limangania nkhani za mautenga ndi zinazo. Lero makamba kwambiri nkhani imeneyi ya makina amene ali ndi cholinga choti agulidwe m'dziko muno. Makina amenewa ndi integrated platform for analyzing misinformation and disinformation. So wiki ino kamesa sabata yose ino ndi sabata imene tikulowa mu nkhani ya data privacy week. Ndi tikhale tili kuina mawali ino ku Rise Hotel kamba nkhani ngati zimenezi kuti zofunikira bwanji, komanso kuti anthu muimvetse bwanji nkhani ya kuteteza information yanu komanso data yanu imene inu mukhoza kukhala nayo. Programu yathu lero nayikonza ifuna ku MBC ndazathu MACRA funa kuti tikambe nkhani ngati imeneyi. Tsiku lina titsegula malayini pano kuti muhuna mundifunsa imene sinaliponye athe kuyankhana akuluakulu amenewa. Nakamba kale ngati akuluakulu amene awiri muno mu studio. Ndifuna ndikupekeni mwanzathu ku radio ku Chichiri Broadcasting House kumene akhala kupitiriza mabungamo osiyanasiyana 7:30 madzulo ano pabwere nkhani za mchichewa, chimodzimodzinso ku TV MBC1 7:30 madzulo ano kukhale kuli nkhani za chichewa. Koma ku kanema ya MBC tikhala kupatsani programu yathu ya court kuna ku MBC. Pana tsiku lina dzinanga ndi Emanyo Twala mangoma nonse. It's goodbye. Every time you go online, you leave a digital footprint. Your data is valuable, and it's important to know how it's used. Companies collect data about your browsing, location, and even your interests. This data can be used for targeted ads, but also for things you might not expect. Protect yourself. Use strong passwords. Be mindful of what you share online. Review your privacy settings. Learn more about data privacy and take control of your information. Visit www.dpa.mw or call 261. Toll free. Your data, your power. Brought to you by the Malawi Communications Regulatory Authority, MACRA.